Le sourcil. Sourcil tractif en voûte fléchissant, trop plus qu'ébène ou jet noircissant, eau fort jetée pour ombrager les yeux, quand ils font signe ou de mort ou de mieux. Sourcil qui rend peureux les plus hardis et courageux les plus accouardis. Sourcil qui fait l'air clair obscur soudain, quand il froncit par colère ou dédain, et puis le rend serein, clair et joyeux, quand il est gai, plaisant et gracieux. Sourcil qui chasse et provoque les nus selon que sont ses archers tenus. Sourcil assis au lieu haut pour enseigne, par qui le cœur sans vouloir nous enseigne, nous découvrant sa profonde pensée, ou soit de paix ou de guerre offensée. Sourcil, non pas sourcil, mais un sous-ciel qui est le 10e et superficiel, où l'on peut voir 2 étoiles ardentes, lesquelles sont de son arc dépendantes, étincelant plus souvent et plus clair qu'en été chaud un bien soudain éclair. Sourcil qui fait mon espoir prospérer et tout à coup me fait désespérer. Sourcil sur qui amour prit le portrait, le patron de son arc qui attrait hommes et dieux à son obéissance par triste mort ou douce jouissance. Ô sourcil brun, sous tes noires ténèbres, j'ensevelis en désirs trop funèbres ma liberté, ma dolente vie, qui doucement par toi me fut ravie. Le regard. Regard ardent, cruel, meurtrier de l'âme, et qui le corps retire de sa lame, portant l'enfer en son superbe trait et paradis en son plus doux attrait. Regard posé d'un œil demi-ouvert, orné d'émails noirs, blancs et verts, dessous le sein d'une voile argentée, rassérénant l'œillade redoutée. Regard aigu, à la force assurée, contre les raies de la torche éthérée, et qui descend par sa vivacité au fond plus creux du val précipité, perçant l'épais du corps de l'univers, de part en part, non lucide au travers. Regard pudique, irrité quelquefois du vil accent de la lubrique voix, qui fait rougir la blancheur liliale sous un ciel peint de honte virginale, et, relevant ses raies en la pensée, montre combien son âme est offensée. Regard qui peut seulement par un clin du corps mourant retarder le déclin, et ramener mainte âme vagabonde dedans son corps de longtemps mort au monde. Regard luisant, la transparente porte du cœur caché où amour se transporte, regarde-moi, sèche mes tristes larmes, contre le mal faibles et vaines armes, ôte l'ardeur qui m'éblouit, afin que de mon deuil je puisse voir la fin. La joue. Très belle et amoureuse joue sur laquelle mon cœur se joue et mes yeux prennent leur repas, joue faite mieux qu'au compas, joue blanche ou bien claire et brune, ronde comme un croissant de lune, s'allongeant un peu vers la bouche, qu'il me tarde que ne te touche et te mesure avec la mienne, laquelle chose en bref advienne ainsi que j'en ai le souhait. Oh, joue gaillarde, fraîche, gaie, de qui tout amoureux fait fête, contemplant ta beauté parfaite. Joue de qui le seul portrait les plus rusés à soi attrait. Joue que nature illumine d'un peu de couleur purpurine, à mode de fleurs de péché, pour te vendre aux amants plus chers. Joue non flétrie ou pendante, point grosse, rouge ou flamboyante, mais tenant le moyen partout. Joue haïssant aussi, surtout, d'user sur soi d'autres peintures que de Dieu seul et de nature. Joue ni maigre, ni trop grasse, mais replète de bonne grâce, ni trop pâle, ni noire aussi. Joue, tu me mets en souci, comment je te donnerai louange. Fort que t'appeler joue d'ange, joue d'albâtre ou cristalline, joue que le naturel Pline ne saurait au vrai blasonner, ou joue que, à bref sermonner, n'a ni ride, tache, ni trace,
et est le plus beau de la face. La bouche. Bouche belle, bouche bénigne, courtoise, claire, coralline, douce, de mine désirable. Bouche à tous humains admirable, bouche quand premier je te vis, je fus sans mentir tout ravi, sur le doux plaisir et grand aise que reçoit l'autre qui te baise. Mais après que tu y parlais, je pensais entendre par l'air les dits de Juno la seconde et de Minerve la faconde, par quoi je dis, ô bouche amie, bouche à qui tu veux ennemi, bouche qui fait vivre ou mourir tous ceux qu'elle peut secourir, bouche amiable, bouche entière, non variable, non légère, bouche se mourant d'un baiser pour toute douleur apaisée, bouche riant, plaisante bouche, qui bâille devant qu'on la touche, bouche voudrais-tu emboucher celui qui voudrait te boucher? Bouche où gît le mien repos, bouche pleine de bons propos, bouche seule d'où doit sortir ce qui peut mon feu amortir, bouche rondelette et fétisse. Bouche à bien parler tant propice que plus on toi, plus on te veut, et moins on t'a, plus on s'en deux. Ne souffre point que ta beauté dédaigne ma grande loyauté, mais, ô bouche heureuse et honnête, si reçois, entends ma requête. Bouche vermeille, bouche ronde, bouche au dire et faire faconde, autant ou plus qu'autres qui vivent, bouche digne de grâce vive, bouche garnie par-dedans de 2 râteaux de blanches dents, bouche sans nulle tache noire, blanche, dis-je, plus que l'ivoire, bouche à qui fut autant fidèle comme elle est amiable et belle, bouche où n'y a chose à redire, sinon d'accorder et me dire, ami, je suis bouche pour toi, puisque tu as le cœur pour moi, et veuille pour ton mal apaisé que de moi sentes un baiser. Dis bouche, bouche, en me baisant ce que tu dis en te taisant, l'or aurait le bien que mérite, le mal que pour moi me hérite en esprit, en âme et en corps sentait l'espoir. Si saurait l'or, ô bouche à bien parler propice, que mieux encore fait l'autre office, donnant enfin le demeurant qu'on ne prend jamais qu'en mourant. Les baisers. Baiser, fils de 2 lèvres closes, fille de 2 boutons de rose, qui serre et ouvre le riz, qui déride les plus maris, baiser ambrosin que j'honore comme mon tout, et dont encore je sens en ma bouche souvent plus d'un jour après le doux vent, et vous, bouche de sucre pleine, qui m'engendrez de votre haleine une odeur qui au cœur descend et 1000 parfums y répand, et vous, mes petites montagnes, je parle à vous, lèvres compagnes, dont le choral naïf et franc cache 2 rangs d'ivoire blanc, je vous supplie, n'ayez envie d'être homicide de ma vie, pour en tout tuer mon émoi, 1000 fois le jour, baisez-moi. Les dents. Point ne me semble être chose congrue que ce qui pille et met en forme due la droguerie en quoi vit tout le corps, doivent passer sans en faire record, joint qu'il n'y a d'âme de damoiselle de qui la bouche en riant semble belle si les dents sont noires et mal à point. Et puis, hélas, ceux-là qui n'en ont point, quel déplaisir et quelle fâcherie. Donc, aux dents qui avaient seigneurie et vrai tribut sur toute chose qu'entre dedans la bouche et de la bouche au ventre, bien aise et cils qui se peut réjouir et sans douleur de vous en paix jouir.
Aux belles dents jointes et bien unies, nettes toujours, et claires et brunies comme l'ivoire, enchâssées d'émail, plus belle à l'œil et plus fin que corail, c'est grand plaisir de voir votre bel ordre, mais grand ennui qu'en n'avait rien que mordre. Dents, non pas dents par-ci par-là semées, mais l'une à l'autre ensemble bien serrées, dents en deux rangs luisants comme cristal, d'une longueur moyenne et ordre égal, dents de grosseur et rondeur compétente, d'une grandeur et forme équipolente, dents qu'à la languette mûre et renfort, et de vieillesse adjutoire et confort, dents point sentant, brune, ne ténébreuse, point à creneau, ne pointure, ne creuse. Brèvement, dents, il n'est grand ne petit qu'aille à manger avec bon appétit, qui, après Dieu, ne vous doivent louange, car de tout ce que l'homme boit et mange, faites la preuve au vrai, si promptement que tout le corps en a contentement. Oh, qu'il fait bon vous voir lors sur mon âme, quand de bon cœur rit quelque belle dame, et bienheureux est celui jour et nuit qui baise, hélas, tant seulement votre ouïe. Ai-je donc tort, belle dent, si je couche que c'est vous qui décorez la bouche, et mêmement la bouche de Soula, la bouche que homme à l'emboucher n'est là, la bouche qu'est de mensonge ennemi, comme la bouche et lèvres de mamie. La main. Ô douce main, main belle, main polie, main qui les cœurs fait lier et délie, main qui le mien a pris sans y toucher, main qui embrasse et invite d'approcher, main qui à moi doit ouvrir aux mains fortes, qui fort à moi à tous ferme la porte, main qui souvent en étreignant le doigt, sans dire mot m'a dit je sais bien quoi, main qui peut seule et le soir et matin laisser la mienne approcher du tétin, main qui permet, s'il est besoin, qu'on puisse, en se jouant, savoir quelle est la cuisse, main qui permet parfois outrepasser, mais ce serait assez pour trépasser, main qui peut bien faire encore autre chose, qui plaît autant, mais que dire je n'ose. Main à qui seul appartient qu'elle sache ce qu'on ne voit, ce qu'on cherche et qu'on cache. Ô digne main qui jusqu'au ciel approche, main qui fait honte à la neige et reproche, main qui étreint le nœud de fermeté, main qui chatouille en toute honnêteté, main que Vénus veut pour sienne avouer, main qui du luth doucement sait jouer, main que Pallas choisirait pour écrire, main qui autant que la bouche peut dire, main frétillante, ôtez vos gants, ôtez, et vos plaisirs par vos doigts me comptez. J'entends cela dont faut que soit témoin. Et quand de toi, hélas, je serai loin, main, je te prie, fais réponse à la mienne, main, récris-moi que soudain je revienne. L'embrassement. Embrassement, où, heureux accolé d'une moitié à sa moitié collée, qu'un bras vainqueur et vaincu va pressant, deux blancs couteaux d'un effort repressant, et qui étreint l'albâtre et le porphyre sous le soupir d'un languissant zéphyr. Embrassement d'une haleine embâmée qui rend la bouche et ravie et pâmée dessous le clos d'un cristal découvert, embrassement d'un paradis ouvert, embrassement de beaux longs doigts polis et de la main plus blanche que le lys, qui, frétillant dans la neige et l'ivoire, le cœur chatouille à sa future gloire, lequel, pressé doucement, se débat, impatient de la fin du combat. Embrassement de roses séparées, où vont errant deux âmes égarées, de corps en corps sur les flammes d'amour, étant souvent tardives du retour.
embrassement de deux piliers de marbre, entrelacés comme la vigne à l'arbre, s'entreserrant et plus étroitement que le lierre au plus vieux bâtiment. Embrassement sous une lutte douce d'un flanc constant, patient qu'on le pousse, et qui éteint l'ardent feu du désir d'un autre feu par un commun plaisir. Embrassement de deux claires étoiles, de çà et là errantes sous deux voiles, qui, en la fin, se perdent doucement, avec l'esprit plein de contentement. Embrassement pudique et solennel, embrasse-moi d'un lien éternel. Le ventre, ô ventre rond, ventre joli, ventre surtout le mieux poli, ventre plus blanc que nez albâtre, ventre en été plus froid que plâtre, dont le toucher rend la main froide, et je ne sais quoi chaud et roide. Ventre qui est plein de bonheur, ventre où tous membres font honneur, ventre qui sait l'homme contraindre à demander ou fort se plaindre, ventre qui bien sait en tout temps l'homme attirer où tu prétends, et qui si beau te voit vêtu peut bien juger que tu es nu. Donc, celui bienheureux serait qui, ventre nu, te tâterait. Encore plus heureux sera qui dessus toi reposera. Ventre qui a cette fontaine pour recréer nature humaine. Ventre, nul est qui te le nie qu'en toi ne soit le fruit de vie. Ô ventre, habile à recevoir cela de quoi peut concevoir. Ventre qui en donne et prend, et qui te donne, tu lui rends. Ventre qui est si digne chose que dedans toi l'enfant repose. Membre sujet plus que très doux à soutenir de rudes coups. Ventre, c'est toi avec ta suite, dont un chacun fait grand poursuite. Car si, en prenant ses ébats, la main te touche haut et bas, d'ancien ami soit ou nouveau, il a plus grand part au gâteau. Ventre élevé sur deux colonnes de marbre blanc, grosses et bonnes, bien dignes d'un tel lieu tenir, et si noble fait soutenir. Ô ventre, assis au droit milieu, qu'est estimé le meilleur lieu, ventre, qui voit ton beau maintien, ses grands cas s'il ne se rend tient. Ventre élevé, qui par dehors, si bien troussé montre le corps. Ventre sans rides et sans macule, ventre qui jamais ne recule pour coup d'estoc ou bien de taille, en escarmouche ou en bataille. Ventre gracieux au tâté et encore plus à la cointer. Les membres du corps ne déprisent, mais sur tous autres je te prise. À l'œil, au nez, point je ne touche, au tétin rond ni à la bouche. Le cœur serre fort, aussi l'oreille, mais cela point ne me réveille. Le poil doré, cela m'est peu, mais que de ton bien soit repeux. Quand tout est dit, tout leur affaire ne gît en rien qu'à te complaire. Par quoi c'est toi à qui me voue, et que sur tous j'estime et loue. Le puits. Petit mouflard, petit puits rebondi, petit conin plus que l'œuvrier hardi, plus que lion au combat courageux, agile et prompt en tes folâtres jeux, plus que le singe ou le jeune chaton. Conin vêtu de ton poil folaston, plus riche que la toison de kolkhoz. Conin grasset, sans arête, sans os, friand morceau de naïve bonté. Oh, joli puits, bien assis, haut monté, loin de danger et bruit de ton voisin, qu'on ne prendrait jamais pour ton cousin. Bien embouché d'un bouton vermeillet ou d'un rubis servant de fermeillet, joint et serré, fermé tant seulement que ta façon ou joli mouvement
Soit le corps droit, assis, gambade ou joue, si tu ne fais quelque amoureuse moue. Source d'amour, fontaine de douceur, petit ruisseau apaisant toute ardeur, mal et langueur. Ah, lieu solacieux et gracieux, séjour délicieux, voluptueux plus que tout autre monde. Petit sentier qui droit mène à la bonde d'excellents biens et souverains plaisirs. Heureux sera celui duquel le désir contentera, qui prendre te pourra et qui de toi pleinement jouira. Blason tant du puits que d'une damoiselle ainsi nommée. Puits de beauté, puits de plaisance, puits le plus joli puits de France, puits de vertu, puits de noblesse, puits duquel il provient sans cesse douceur et toute humanité. Oh, puits plein de divinité, puits, non pas puits, mais source, digne d'être fontaine cabaline, puits tant mignon, puits tant bien fait, puits duquel, je crois, bruit on fait de l'Occident jusqu'au Levant, puits où je voudrais choir souvent, non seulement choir souvent, mais y demeurer à tout jamais, puits attirant, puits amiable, puits assez beau et délectable pour faire envie à tous les dieux, puits où je voudrais beaucoup mieux coucher qu'au plus beau lit du monde, puits délicat, puits net et monde, puits auquel je ne craindrais pas de prendre souvent mon repas, puits ne trop grand, ne trop petit, puits qui donne grand appétit à un chacun de te pouvoir à tout le moins une fois voir. Oh, puits doux, oh, puits savoureux, puits de qui tous sont amoureux, puits auprès de qui fait mieux être, je crois, qu'en paradis terrestre, puits, non pas puits, mais pour le seur, profond abîme de douceur, où Muse, Phébus et Pallas vont souvent prendre leur soula, puits odorant, puits plein de baume, puits pour lequel souvent je pâme, mais quoi, la liqueur qui en sort me guérirait, fussé-je mort. Puits, gentil puits, puits tant soif, puits duquel tout le monde a soif, mais il n'est pas permis à tous d'en approcher, car tous les coups pour en tâter, vertu Saint-Georges, on s'y ferait coper la gorge. Puis non, mais de tout plaisir, lieu. Puis non, mais chef-d'œuvre de Dieu, puis de trésors, puis de richesses, puis plein de tout bien et liesse, malgré m'âme, dont je ne puis puiser de l'eau dans ce puits. Le cul. Sans déroger aux premiers blasonneurs du trou du cul et sauve leurs honneurs, et de tous ceux qui en savoir condigne, pour blasonner une chose tant digne, moi, de rechef, lui donnerai un blason, car sa louange est toujours de saison. Et tout premier dit que, sans menterie, le cul au corps a haute seigneurie. Oh, cul enlevé, trop mieux qu'une coquille, oh, cul de femme, oh, cul de belle fille, cul rondelet, cul proportionné, de poils frisés pour haie environnée, où tu te tiens toujours la bouche close. Fort quand tu vois qu'il faut faire autre chose. Cul bien froncé, cul bien rond, cul mignon, qui fait heurter souvent ton compagnon et tressaillir quand Samy on embrasse pour accomplir le jeu de meilleure grâce. Cul rembourré comme un beau carlet qui prend les gens plus au nez qu'au collet. Cul préféré à chacun autre membre, qui le premier couche au lit de sa chambre et le dernier en sort gai et léger, comme de table à l'heure de manger. Cul désiré d'être souvent baisé de maint amant de sa dame abusée, si elle voulait, moyennant telle offrande, lui octroyer ton prochain qu'il demande. Je dis encore, ô cul de grande valeur, que ton teint, fait de brunette couleur, ne changera tant que ce rang règne, et le teint blanc qu'aux autres membres règne.
Par cours de temps, peu à peu viendra lait. Ô donc, Q, réjouis-toi soleil, puisque tu as tant de vertu et de grâce, que tout beau teint, fort que le tien, s'efface. La cuisse. Cuisse où j'ai longtemps prétendu, plus ferme qu'un fort arc tendu. Cuisse plus dure que le marbre, le soutien et le gros de l'arbre. Cuisse sans cas, cuisse sans scie, qui porte fleurs et fruits aussi. Cuisse qui soutient la pelote, je n'oserais dire la motte, qui par nature est décorée d'autres toisons que la dorée. Ce n'est or, velours, satin, mais d'un petit poil argentin, plus délié que fine soie. Cuisse mon bien, cuisse ma joie, cuisse qui sert de boulevard au pertuis, si très peu couvert qu'on n'y pourrait avoir choisi qu'un bord de satin cramoisi. Cuisse parfaitement taillée, d'un fin émail blanc émaillé. Cuisse qui n'a ride, ne fronce, mais bien convoiteuse semonce, qui vient saisir le poursuivant de mettre la main plus avant. Cuisse qui a la chaleur telle qu'à y toucher, chose est mortelle. Mortelle qui, jusqu'à mort, dure. Cuisse plus forte et trop plus dure que l'aimant qui le fer attire. Car tu traies et l'on ne retire sa main de toi sans maladie d'y penser. Cuisse rebondie, cuisse refaite et bien planière, cuisse qui n'est point erronnière, cuisse friande et cuisse ronde, cuisse la plus belle du monde, cuisse qui fait l'œil émouvoir, cuisse qui fait éteint mouvoir, cuisse qui fait parler la bouche un temps avant que l'on te touche, cuisse qui fait la main servir, cuisse qui te fait poursuivre, cuisse qui tout le corps supporte, cuisse qui garde et tient la porte au fort château de jouissance, cuisse qui a bien la puissance de faire tendre et débander et incontinent rebander, cuisse qui fait et défait, cuisse sans qui nul bien n'est fait, cuisse de qui le souvenir me fait souvent le goût venir, mille ennuis et mille plaisirs pour 100 débats, 100 déplaisirs. Cuisse en beauté la plus féconde, cuisse qui n'a point de seconde, cuisse de belle créature, cuisse chef-d'œuvre de nature. Le corps. Tu as puissance, ô corps, de tel effet, que sans toi seul rien ne serait parfait, ni l'esprit ne nous serait connu, car comme vent ou ombre, serait inconnu. Et si l'on dit, ô corps, que pourrira et que sous terre une fois tu iras, tu peux répondre sans simulation que l'esprit n'aura perfection tant que soyez ensemble glorieux, conjoints tous deux par accord gracieux. Dois-je essayer à louer ce beau corps, toujours présent à moi quand veille et dort? Certes oui, montrant par ma faiblesse que l'on ne peut atteindre à sa hautesse. Ô corps qui fait sentir un doux savoir par le plaisir que l'on prend à te voir, front plus poli que n'est le blanc ivoire, qui fait trouver sa blanche toile noire. Yeux doux, riants, plaisants en apparence, en qui l'on voit le nenni sans défense. Nez droit et beau, bouche ronde et vermeille, épaisse et molle, à nul autre pareille. Haleine chaude, oh, comme tu m'es douce, lorsque ta langue à la mienne repousse. Ô blanche joue, ô sang qui en vous monte en déclarant de douce amour la honte, comme tu es aux amants agréables et à moi plus plaisante et profitable.
Ô belle gorge, ô blancheur tant unie, ô dureté teint, de quoi j'ai tant d'envie. Ô battement de cœur et de poitrine, quand fort amour anticipe la laine. Ô douce main molle, blanche et charnue, quand tu me prends, tout le sang vite me mue. Jambes légères à marcher promptement, là où tu sais qu'est venu ton amant. Ô grosses cuisses, ô fesses bien troussées, quand dans le poing on la tient amassée. Ô ventre uni, rond et dur et petit, de qui un mort en prendrait appétit. Bras déliés qui servent de ceinture à ton ami quand à toi se mesure. Chair délicate et douce à la toucher, heureux et cils qui te peut approcher. Que dirais plus? Oserais-je entreprendre en cet écrit en louange comprendre le bien des biens, le plaisir des plaisirs, la cime et but de tout plaisant désir? Dieu des jardins, je t'invoque et appelle à soutenir cette juste querelle. Donne-moi force et puissance, en effet, que mon labeur je puisse voir parfait. Donc, dirai en toute révérence, oh puis que tu as de puissance. Là, en toi gît seule perfection de genre humain et sa création. En toi seul est le secret de nature, dedans toi est tout le bien qui m'assure. Honnête puits, épais, plein de chaleur, qui fait sentir la parfaite douceur. Si je pouvais écrire ce que pense, à te louer point ne ferait offense. Ah, voyez donc si le corps ne doit être sur tous loué comme Seigneur et Maître, car l'esprit, il n'a que le penser, sans corps, ne peut ou plaire ou offenser. Par quoi le corps est maître des effets qui nous font tous parfaits ou imparfaits. L'ongle. Il n'y a si gentil esprit qui n'ait inventé ou écrit quelque chose à l'honneur du corps. J'entends des membres de dehors. Tant que plusieurs qui s'y sont mis pensent que rien n'y soit omis. Chacun a fait blason honnête, depuis le pied jusqu'à la tête, l'un la gorge, la main, la bouche, l'autre le lieu où nul ne touche, l'oreille, le front, les cheveux. Il n'est pas le poil des deux yeux qui n'est son blason de quelqu'un. Toutefois, si, s'en faut-il un, c'est le petit ongle poli, l'ongle luisant, l'ongle joli, l'ongle qui a bien mérité que son honneur soit récité. C'est l'ongle qui, selon raison, devait avoir quelque blason sans être d'aucun supplié. Mais je crois qu'il fut oublié. Oh, ongle, puisqu'il m'en souvient, qu'est-ce de toi? Quand il advient que l'amant tient sa mie à l'aise, il baise la belle, il te baise. En te baisant, celle l'endure, il voit en toi sa portraiture. S'il se voit, il se mire aussi, puis se pâme et devient transi. Ô ongle plein de grands vertus, ongle qui n'est jamais vêtu, sinon d'un gant souple et mignon. Ô ongle, non pas ongle, non, mais fin cristal, que vrai amant estime plus que diamant. Ongle, chef-d'œuvre de nature, duquel seulement la rognure devrait un ami contenter. Ô ongle, qui te peut vanter de gratter tout à ton vouloir ce que tant je désire voir. Que dis-je voir? Il n'est possible, vu qu'il est toujours invisible. Celle qui me rend triste et blême ne le peut pas voir elle-même. Tu es donc plein de grande puissance, ongle qui sert de contenance.
Quand la belle est de grand loisir, elle le rogne à son plaisir, elle le polit et le farde, puis de si bon cœur te regarde, qu'en te voyant se voit parmi, puis y souhaite son ami. Ô ongle riche et précieux, ongle qui tranche quand tu veux, ongle qui en lieu de forcette à la belle sert de pincette. Si quelque cas la pince ou pique, à ce fait finement t'applique. Si c'est la puce âpre et friande, la belle à toi se recommande. Lors tu fais tant bien ton office que tu lui es bon et propice. Par quoi? Ongle tant estimé, ongle plaisant, ongle limé par naturelle affection, ongle plein de perfection à contenter nature humaine, pour m'ôter de mal et de peine, je te prie, ne te sois étrange me gratter où il me démange.